Bore da bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn y bore yma. Da ni'n gweld eisiau chi ar y safle yn ystod y cyfnod od hwn a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y gael chi gyd yn ôl yn dychwelyd i'r ysgol cyn gynted a bod ni'n gallu gwneud hynny. Dwi yma y bore yma i roi gwybod i chi fod hi'n Wythnos Iechyd Meddwl Plant yr wythnos hon. Wythnos sydd wedi cael ei gynllunio gan yr elusen Place to Be. A mi ydyn ni yma yn ysgol gyfun Gymraeg Bro Edern yn cymryd rhan llawn yn yr wythnos ac yn cefnogi yr wythnos yn fawr iawn. Yn eich sesiynau cofrestru yr wythnos hon, mi fyddwch chi'n ffocysu ar hunaniaeth. Dwi'n credu fod ni gyd yn cytuno fod hunaniaeth yn gysylltiedig gyda ein iechyd meddwl ac yn elfen pwysig o pwy ydyn ni. Mi ydych chi ar hyn o bryd yn yr ysgol uwchradd yn eich harddegau yn y broses o ffurfio eich hunaniaeth fel bod chi ar y trothwy o ddod yn oedolion a mae cyfle i chi fynegu pwy ydych chi ac yn y blaen yn allweddol bwysig. Mi ydyn ni eisiau chi wneud hynny yr wythnos hon. Fe fydd na weithgaredd mi fyddai'n gofyn i chi i e-bostio at fy nghyfeiriad e-bost ysgol i lluniau o chynnen neu fideo o chynnen os ych chi'n dymuno yn gwisgo dillad, falle ffefryn eich hoff dillad neu dillad lliwgar, dillad sydd yn mynegu pwy ydych chi. Dwi'n gobeithio bydd rai ohonych chi fodlon falle bod yn eitha creadigol, falle byddwch chi'n fodlon canu can neu darllen darn o gerddoriaeth neu creu darn o gel, falle bydd rhaid i chi'n ysgrifennu can ac yn y blaen. Hyd yn oed falle bydd rhaid i chi'n dawnsio, pwy a wyr, ond hoffwn i bod chi yn ystyried bod chi'n cyfrannu i'r wythnos hon. Mae'r staff hefyd yn mynd i fod yn cyfrannu. Mr Lewis, yr adran gelf, wedi cysylltu gyda fi heddiw i ddeud mi fydd o yn rhannu darnau o gelf mae o wedi creu ac yn rhannu gyda chi beth yw'r negeseuon yn gysylltiedig â nhw. Ms Land yn mynd i fod yn canu i ni. Dwi wedi cynnig neu diwet gyda hi a mae wedi gwrthod y cynnig yna. Mi fydd hi yn canu i ni ac yn mynegu ei hun drwy y cyfrwng yna. Yn bersonol, does gen i ddim talent i dawnsio na ysgrifennu can na canu na dim. Ond beth dwi am wneud yw dwi am bwrw'r cwch i'r dŵr gyda'r cyfraniad cyntaf yr wythnos hon a dwi wedi darllen cerdd y fan hyn i chi. Geiriau dwi'n troi at yn aml iawn pan dwi'n gweld pethau yn anodd a dwi'n ansicr o'r ffordd ymlaen. Felly, fy nghyfraniad i am yr wythnos hoffwn i rannu geiriau'r cerdd hon. Enw'r gerdd yw Dal dy dir. Pan aeth popeth o'i le fel sy'n gallu digwydd, a'r llwybr wrth flaen yn ymddangos fel mynydd, yr arian yn bryn a'r dyledion yn codi, dy ysbryd yn wan a thobeithion yn pylu. Pan mae bywyd yn pwyso yn drwm ar dysgwyddau, gorffwys am enid, ond paid byth a rhoi'r gorau. Peth rhyfedd di bywyd gyda'i hynt a'i helyntion. Da ni gyd wedi profi ein siar o bryderon, ac mae'n hawdd cochi gafael ar adegau fechu. Cochi'r awydd i ennill pan fo'n haws i ni fethu. Paid byth ag ildio pan fo'r llwybr yn serth. Cymer dy wynt ail gydian dy nerth. Llwyddiant yw methiant wedi droi ar ei ben. Ni ffrofir y melys heb y chwerw drachefn. A does gwybod bydd pa mor agoes wyt ti at yr ymyl arian i bob cwmwl di. Felly pan fo'r frwydr yn ymddangos yn hir, pan mae bywyd fel gwydyr, cofia ddal dy dir. Dwi'n gobeithio bod y geiriau yna yn treiddio dy rai ohonych chi. Dwi'n hapus iawn i rannu copi o'r gerdd gyda chi. Hoffwn i orffen gan jyst gofyn i chi, plis, cyfrannwch yn frwd at yr wythnos, cyfrannwch yn eich sesiynau cofrestru, gyrwch lluniau, fideos mewn ac yn y blaen i ni, a cofiwch, os oes unrhyw beth yn eich pryderu chi yn ystod y cyfnod anodd hwn, cysylltwch gyda athro'n yr ysgol yma, cyfeiriadau e-bost yr holl athrawon gyda chi, felly dwi'n dymuno'n dda i chi, edrych ymlaen os yw'ch chi gyd yn fuan, diolch yn fawr iawn.